Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó, Rohingya báiyain? Ó báiyain, keén asó? Alhamdulillah, bála así Allah dile. Onorállai aziyar hóbor ki fúniso? Bormar militerir fundottí gura gura siyon siyon boiyar haçer. Ager né no ager hoó zani, mogor boiyar zurur haçer. Kiyóllai? Tarár mamela loiyóre ót faidde. Kiyá? Eçé arekkán hotá roói giyói, kiyén hoilé, onorá báiyain aib no táijjo, kiyén hoilé, dheli dheli hóbor aní aiyé dé 50cán, aññí ekkán point dóriyoré hotá buzáite buzáite fúrai zagói dé étallai, túramura bec kom óile onorá yían aib no goríba. Incáalla, Rohingya, Rohingya bái bái, ziyán fai, yían barat gorí hái. Kiyén hoilé, ehónor halotor uore bafiyóre, zibá néki Amerikanor mazé doóñr doóñr post ókkolor mazé, ziyán doóñr doóñr akbár, febaror mazé de asé, Bormar hotá ókkol leikké, Bormare hóraf zagar mazé, uggúa gomottí gom maincór uddá, aám maincór uddá tui bicí hóraf en hoilé guccú uçé, etor uggúa hókumotor tará yó ekkán dec soladde, héinla uggúa hókumotor mazé, hókumotor mamalaré zodi itará hóraf maincór lisot, hóraf maincór lis, duniyar mazé sóuwan hóraf manúic asé dé lis, yíanor mazé zodi itaráre yó tulí diyé hoilé, tarár gíla uddá lori giyói. Ekkán, ar dusára, militariye ki hoiyé, yían ekkíni goríyoré fúniso. Itiya militari, dutiya uinjí cóu. Ite óilde itar nam U Só Naing né ki ekkán hoiló. Naing no, ite óiye dé Bocók Mru, Mrong, Bocók Mru ibá Mrong hoiyóre, Mrong hoiyóre itar nam leikké. Ite dutiya uinjí cóu. Ite óiye dé, ite hoódde yían, kiyén hoilé, ziyán ekkán Akkain Prir, Cén Prenir, Céngor mamala loi fegí bekka túramura bec kom óiye, tattú túramura lagedde. Órdar beggín te diyé dé. Ene, órdar zedún asé, iín beggín diyé dé hone, te. Kiyén hoilé, híte ki hoór, yían fúniso. Hóde Rohingyar hosúri diyán ekkán daháiye. Tóile Maiyú Thongot mazé ziyán néki fugor mura asé, fugor murar mazé Rohingya ókkole endila endila hórkot ókkol gorér, ziyán néki dhoilla bodhoilla training der, training der, en hoiyóre íte mamala yían, íte foriyóre fúnar. Fugor murar mazé training der, en hoór. Yár baade zaiyóre ar Rohingya ókkole militaryre lorai loraiyóre doodi kufar, militaryre ana gorér, izzot no gorér, héndila ekkán cis nelar. Tóile en hoilé híte hétalla bóliyóre ki hoósso, hóde héndila hórkot ókkol decór hókumot tákiyóre héndila zodi hórkot ókkol gorédde óile hítarare giya ki gorón sa en hoilé laçí loiyóre duñrai duñrai maron sa. Ite ki hoódde? Héndila hórkot gorédde hítarare ki gorón sa, iín military zaiye hoiló de iín. Hítila hórkot gorédde hítarare ki gorón sa en hoilé laçí loi duñrai duñrai maron sa. Maron sa en hoódde e zagar mazé. Aró ítar hotáttu ki aiyédde? Duñrai duñraiyóre, mari mariyóre ítaráttu, ítarare decóttu neelai don sa. Ítar hotá yíanottí juab aiccé dé hondila, híte leikké dé étallai, híte yían hoói félai faijjé dé, keén hoódde, hóde ítara ziín hórkot ókkol gorér, Maiyú Thongor mazé, mura, fugor murar mazé, tará trainingor gáñthi banaiyé, trainingor gáñthi banaiyé, héçe ítarattí bonduk faa zar, hítara Rohingyar bonduk loi zargói, giya noni, Bormar military ókkolor bondukoré mariyóre, hariyóre loi zargói. Ítara soó, aró yár baade ki gorér, militaryre doodi haçer. Aró yár baade ki gorér, tará decót mazé uggúa decór hókumot tái baade yó, tará hodún training der, militaryr bonduk loi faa za, taráttu héndila manúic ínoré mari mariyóre neelai don sa. Kende fiçi fiçiyóre decóttu neelai don sa, en nohór, loçí loi lorai lorai maron sa. Héng hoiyé dé íte military zaiye. Lekin ítar hotáttu juab aiyédde hondila, mari mari decóttu neelai don sa. Ki himmot soó. Aijjó udda. Te Amerikanor arekkán postor mazé bicí ekkán hóraf lekka leikké ítarallá bóli. Lekin añárálla bicí gom. Alhamdulillah. Onorá foijjonto hóbor foóñsai diyé yíanollai. Giyai hófan hóbororé tuwajju diyé dé yíanollai. Bicí cúkuriya gorír onorár. Ar Mukor TV Plus or mazé yó kéyal goró. Rahmanir Rahim, ze honó kiyé hóbor salu goijjó, zodi se hóbor salu gorár fúañti ei lal uggúa botton asé eçiya, subscribe hoó de cis íba zodi lal tái giyé dóile íbare hala gorí diba. Tóile uggúa gónthi neilliya, bel, híbare mariba, íba de asé, han diyan neilibó. Sibi dóri táiba, noóile dui tin bar test goríba, hane dine neille dóile tuñí hóbor hárottor mazé fai zaiba goi. Ar dusára deki añár hodún, añálla hodún ador asé de tará ki goríba, like íba mari diba, uor mikká. Buijjó, uor mikká. Share gorá forot dóile íbat mazé mariba. Share gorí íbat maille, ya tuñí Facebook ot do, WhatsApp ot do, Google Plus ot do, Twitter ot do, zibát mariba, híbat zaiba goi. Íbat mariyóre oke diba deri. Ehón añí WhatsApp or mazé dilam dóro, WhatsApp ot dilam. WhatsApp or group to uggúa, duwá, tinnúa, fañssúa, hoto dóilla group asé. Ín download gorá no foribó. Download goríyóre lamaiyóre abbar do hoó de íba maincór mobile zam ói zagói. Download gorá no foribó, durot diba de, link gán foóñsai diba de. Yá só, íbar mazé dilam. Íba group no, uggúa ID manúic hísabe, ID maincóre dito mone óile farer, uggúa group ot dito mone óile faillám, duiyan tinnan mazé ekkuare engori clip mari eriya, diya, diya, tinnan mari, ekkuare link gán tuli dilam diya. Ya, íba mari diliya, tinnan maillam, tinnan mazé íba mari di, oruttui, bas giyói. Eddúr share goríba de, beci acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.